Княжпогост районын котыртісны борщевиктӧм Емва уджтас. Мӧвпыс карса олысь Оксана Панковалӧн. Водзмӧстчысь вӧчис нин некымын субӧтник. Ань пасйӧ, мый буретш ӧні колӧ тышкасьны сотысь турункӧд быдмитӧдзыс. Елена Хозяинова висьталас паськыдджыка. Я могу встать против борщевика. Я могу ему сказать: «Нет, не ты хозяин в моём доме». Шуны гораа да эскӧдана, медым кылісны Емваса йӧз. Татшӧм ышӧдан руӧн Оксана Панкова паніс борщевиктӧм Емва проект. Тышкасян ногыс кокни: быдмӧг колӧ кодйыны, кытчӧдз эз на петны дзоридзьяс, но колӧ, мед унаӧн тадзи вӧчисны, ӧтнад он вермы. Я сама родилась в этом городе, росла. Ме чужи-быдми тайӧ карын, шуда челядьдыр, 20 во эг ов тані, и кор бӧр локті, кӧсйи ю дорӧ лэччыны. Менӧ вочааліс борщевика вӧр. Та бӧрын сэсся куті тӧдмавны сы йылысь. Олі ыджыд карын, сы йылысь нинӧм эг тӧдлы. Аддзи антиборщевик котыр, кӧні йӧз юксьӧны аслас опытӧн. Ышӧдны колӧ и Гуляшорса йӧзӧс, эскӧдӧ Ольга Потапова. Ӧтнад зырнад нинӧм он вӧч. Ань шуӧ, кытчӧдз став сиктса йӧзыс оз сувтны ёг турунлы паныд, тӧлкыс оз ло. Мне кажется, меньше его не становится, потому что... Этшаджык эз ло, оз ставӧн тышкасьны. Кӧні йӧзыс оз овны, сэні уна быдмӧ, быд во весалам. Талун борщевик ытшкӧны Луздор районса быд сиктын, но тайӧ сӧмын ёг туруна территориялӧн коймӧд пайыс. Ковмас нуӧдны ыджыд удж, шуӧны татчӧс веськӧдлысьяс. И тані республикалӧн отсӧгтӧг ни ӧти районса бюджетлӧн сьӧмыс оз тырмы. Ну, ведь говорят о том, что если действительно регулярно производить покосы, Шуӧны, дугдывтӧг кӧ ытшкыны, позьӧ и венны. Но колӧ торъя программа республикалӧн да районлӧн, мед ӧтвыв уджавны. Луздорын медся гырысь видз-му овмӧс борщевиксӧ пӧшти веніс. Татчӧс муяс вылын пеж-быдмӧгыс абу. Но падмӧдны ёг турунсӧ видз-му культураясӧн оз артмы, шуӧны аграрийяс. Советовался, значит, с агрономами. Сёрниті агрономъяскӧд, сӧмын пӧ гӧрны, дискуйтны, кык-куим во кӧдзны ӧти вося быдмӧгъяс, тадзи вештыны борщевиксӧ миян муяс вылысь. Кодсюрӧ вӧдитчӧ химикатъясӧн. Ношульын колян во койалісны 1 гектар борщевик, и кӧйдыс сылӧн эз пет. Таво тадзи жӧ вӧчасны, но мукӧд муяс вылын. Та могысь ньӧбисны торъя оборудование да паськӧм. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.